بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المجيد المستحق للتسبيح والتحميد والتمجيد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الكريم الحميد. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الشهيد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد الرشيد وعلى آله وصحبه وذريته وأتباعه إلى يوم الوعيد. أما بعد. Yang kita muliakan, kita cintai para habaib dan para alim ulama, para muhibbin, hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Puji syukur kita haturkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana pada malam ini kembali Allah mengumpulkan kita bersama-sama di Masjid Bustanul Muhibbin yang penuh berkah dan rahmat ini. Salawat dan salam atas junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan seluruh keluarga, para sahabat, zurriyah dan pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Para muhibbin rahimakumullah, التاسع والأربعون من أسماء الله الحسنى المجيد. Yang ke-49 dari Asmaul Husna Al-Majid. قال الإمام الغزالي: المجيد هو الشريف ذاته، الجميل أفعاله، الجزيل عطاؤه. Al-Majid artinya, menurut Imam Al-Ghazali rahimahullah, الشريف ذاته, yang mulia zatnya. الجميل أفعاله, yang elok, indah perbuatannya. الجزيل عطاؤه, yang besar pemberiannya. Nah, disebut Al-Majid. Secara ringkas diartikan yang maha mulia. Itu secara ringkas. Padahal lebih dari itu. Mulia zatnya, elok perbuatannya, besar pemberiannya. Himpunan tiga itu dinamakan Al-Majid. Di dalam Al-Quran ada beberapa kali Allah menyebut namanya ini. Dalam surat Hud, إنه حميد مجيد. Dalam surat Al-Buruj, Allah menyebut pula ذو العرش المجيد. Para muhibbin rahimakumullah. Yang pertama tadi, الشريف ذاته. Al-Majid itu maknanya adalah yang mulia zatnya. Apa yang dimaksud mulia zat Allah itu? يعني شرف الجلال والكمال والنزاهة المطلقة عن جميع النقائص. Maksudnya mulia zat Allah, mulia kebesaran kesempurnaannya. Maha suci daripada sekalian kekurangan, cela atau aib. Jadi zat Allah itu sempurna kebesarannya, kemuliaannya, dan maha suci dari segala yang disebut kurang atau aib. ليس لوجوده أول. Tidak ada bagi adanya Allah itu permulaan. Ini sempurna. Kalau orang itu ada permulaan, berarti sebelumnya tidak ada. Nah, ini kurang. Kurang, kada sempurna. Disebut sempurna itu karena tidak ada permulaannya. Bal huwa awwalu kulli syai'in, bahkan Allah itu zatnya awal dari segala sesuatu. Awal dari segala sesuatu. Walaisa liwujudihi akhirun, tidak ada bagi adanya zat Allah itu akhir. Kalau orang itu berakhir, kada bisa disebut Al-Majid. Karena zatnya kada mulia. Zat itu dikatakan mulia, tidak ada permulaan, bahkan dari dia bermula segala sesuatu, dan tidak ada bagi dia penghabisan. Tidak ada bagi dia itu akhir. Bal huwa akhiru kulli syai, bahkan Allah paling akhir segala sesuatu. Di hari kiamat, alam semesta dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makhluk bernyawa dimatikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sehingga tidak ada satu pun yang hidup selain Allah. Allah berfirman, "Limanil mulkul yauma." Sekarang ini bagi siapa kerajaan? Nah, semua sudah berakhir. Nah, jadi zat Allah Subhanahu wa Ta'ala disebut zat itu mulia karena tidak ada beawal, tidak ada berakhir, selalu ada. Nah, selalu ada. Munazzahun anil makan wal jihat, maha suci dari tempat dan jihat. Kalau orang itu masih bertempat, berarti dia perlu kepada tempat. Orang yang perlu kepada tempat kada bisa disebut mulia, karena masih ada yang dia perlukan. Orang yang berhajat kepada jihat kada bisa dikatakan mulia, karena dia masih memerlukan jihat. Nah, Allah Subhanahu wa Ta'ala, zat Allah itu maha suci daripada tempat, daripada jihat. Jangan sekali-kali mengatakan bahwa Allah itu di atas. Karena Allah tidak bertempat. Allah tidak berjihat. Apakah Allah di sebelah kanan, Allah sebelah kiri? Allah maha suci daripada tempat dan jihat. Bal huwa khaliqul makan wal jihat, bahkan Dialah yang menciptakan tempat dan jihat itu. Nah, para muhibbin rahimakumullah, kaya apa Tuhan kada bertempat? Kaya apa Tuhan tu kada berjihat? Nah, Allah Subhanahu wa Ta'ala sudah ada sebelum Dia membikin tempat. Coba napa nang bisa ditempati? Langit misalnya, bumi, aras, kursi. Seluruh yang bisa ditempati itu dicipta oleh Allah. Allah yang menciptakan jihat, atas bawah, kiri kanan, muka belakang. Berarti Allah sudah ada sebelum adanya tempat. Karena Dia yang menciptakan tempat. Allah sudah ada sebelum adanya penjuru, sebelum adanya jihat. Dan keadaan Allah seperti itu tetap sampai sekarang seperti itu. Nah, jadi Allah Ta'ala itu kada bertempat. Kalau dikatakan Allah itu bertempat, berarti terdahulu tempat pada Allah. Terdahulu tempat pada Allah. Maka Allah yang menciptakan tempat. Sebelum Allah ciptakan langit, di mana Allah? Andai kata Tuhan di atas langit. Andai kata Tuhan duduk di aras, sebelum Allah ciptakan aras, di mana Allah? Nah, jadi Allah itu sampai sekarang dan akan datang tetap seperti keadaannya dahulu. Kada ada tempat, kada ada jihat. Nah, itu dinamakan zat Allah itu mulia namanya. Kada perlu tempat, kada perlu jihat, kada perlu apa-apa. Bahkan semua memerlukan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu yang pertama tentang kandungan makna dalam Al-Majid, Allah Ta'ala itu mulia zatnya. Yang kedua, al-jamilu af'aluhu. Allah Ta'ala itu elok perbuatannya, indah perbuatannya. Seperti apa keindahan perbuatan Allah? Kasa'ati afwihi wa maghfiratihi li dzunubi ibadih. Seperti luasnya ampunan, luasnya kemaafan Allah terhadap dosa-dosa hambanya. Ini perbuatan yang elok. Memaafkan itu perbuatan yang elok. Memaafkan itu perbuatan yang indah. Nah, Allah ini memaafkan, mengampuni dosa-dosa hamba-hambanya ini. Allah Ta'ala berfirman dalam hadis qudsi, "Ya ibna Adam, innaka ma da'autani wa rajautani ghafartu laka ala ma kana fika wa la ubali. Ya ibna Adam, law balaghat dzunubuka ananas sama summa astaghfartani ghafartu laka wa la ubali. Ya ibna Adam, innaka law ataitani bi qurabil ardi khataya, thumma laqitani la tusyriku bi syai'a, la ataituka bi qurabiha maghfirah." Rawahu Turmudi. Ujar Tuhan, "Hai manusia, selama engkau mau berdoa kepadaku, selama engkau mau berdoa kepadaku, mau mengharapkan rahmatku, aku ampuni dosa engkau, dan aku tidak peduli sebesar apapun dosa engkau itu." Selama kita masih mengharapkan Allah, selama kita masih minta kepada Allah, Allah ampuni dosa kita. Kada peduli sebesar apapun dosa kita. Hai manusia, jikalau sampai dosa engkau ke atas langit, kemudian engkau minta ampun kepadaku, aku ampuni. Kada peduli aku besarnya dosa engkau itu. Hai manusia, jikalau engkau datang kepadaku, datang kepadaku dengan sepenuh bumi dosa, kemudian kau mati dalam keadaan tidak menyekutukanku, aku datangi engkau sepenuh bumi ampunan kemaafanku. Nah, ini namanya adalah keelokan perbuatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Elok. Kalau ada orang tuh pemaaf, kalau ada orang itu maha pengampun, kita salah minta maaf dimaafinya, kita salah lagi minta maaf dimaafinya. Nah, itu orang elok perbuatannya, indah perbuatannya. Wa ka imhalil asi bi an la yu'ajjila alaihi bil uqubah bal ala kitabati dzunubihi. Seperti Allah Ta'ala itu memberi tempo kepada orang-orang yang berdosa. Kita berbuat dosa, kada langsung dihukum oleh Allah. Kita memandang yang haram, kada langsung sakit mata kita. Kita bertutur kata yang haram, kada langsung sakit mulut kita. Diberi tempo oleh Allah. Diberi tempo. Bahkan malaikat pun disuruh oleh Allah jangan mencatat dosa. Si hamba ini berbuat dosa, jangan dicatat langsung. Beri dia tempo sampai beberapa saat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna sahibas shimal la yarfa'ul qalam sitta sa'at anil abdil muslim al mukhti awil musi, fa in nadima wastaghfarallah minha alqaha wa illa kutibat wahidah." Rawahu Tabarani wal Baihaqi. Malaikat kiri, Atid, tukang catat amal kejahatan. Malaikat kiri ini dia diberi tempo 6 jam. Kita berbuat dosa nih, inya kada menulis dulu 6 jam. Diperintah Allah jangan ditulis dulu selama 6 jam. Barangkali dalam 6 jam itu si hamba ini berbuat sesuatu-sesuatu yang menghapuskan dosa itu. Nah, ini tentu perbuatan yang indah, perbuatan yang elok. Kada langsung ditindak, kada langsung dihukum, kada langsung ditangkap, kada, diberi tempo, diberi tempo. Nah, ini contoh daripada al-jamilu af'aluhu, indah perbuatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, al-jazilu ata'uhu, besar pemberiannya. Pemberian Allah luar biasa. Contohnya, kajaza'i hasanatin wahidah bi asyri amsali au azyad, seperti dibalasnya satu kebaikan dengan 10, bahkan 100, 1000, sejuta, bahkan sampai beberapa juta satu kali kebaikan. Jadi Allah tuh memberikan kita pemberian yang banyak. Al-jazil ata'uhu, besar pemberian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Kullu amal ibni Adam yudha'af, al-hasanah asyru amsaliha ila sab'i mi'ati dha'fin," rawahu Muslim. Tiap-tiap anak Adam itu beramal kebaikan dilipat gandakan. Satu kebaikan dibalas 10 kebaikan. Nah, kita beramal satu kebaikan, itu 10 poin nilainya. Nah, ini pemberian yang banyak. Bahkan kalau kita beramal lebih baik lagi, bisa sampai 700 poin. Dilipatkan lagi ganda-gandaannya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man qara'a harfan min kitabillah falahu hasanah, wal hasanah bi asyri amsaliha, la aqulu alif lam mim harfun, walakin alif harfun, wa lamun harfun, wa mimun harfun." Rawahu Turmudi. Barang siapa yang membaca Al-Quran, membaca Al-Quran, bagi dia dapat satu kebaikan, dilipat gandakan 10. Aku tidak mengatakan, ujar Nabi, alif lam mim itu satu huruf. Tetapi alif itu satu huruf, lam satu huruf, mim satu huruf. Jadi sekali baca kita alif lam mim dapat 30 poin, 30 kebaikan. Karena alif lam mim tiga huruf. Itu kalau kita baca alif lam mim dalam keadaan kada bawudu, dalam keadaan di luar sembahyang, dalam keadaan kada paham maknanya, dapat 30. Kalau kita baca alif lam mim dalam keadaan suci, dalam keadaan berwudu, lain lagi nilainya. Kalau kita baca alif lam mim dalam sembahyang, lain lagi nilainya. Kalau kita baca alif lam mim paham maknanya, lain lagi gandaannya. Nah, jadi itu disebut al-jazil ata'uhu. Nah, karena terhimpun tiga ini, zatnya mulia, perbuatannya elok indah, pemberiannya besar, maka disebutlah dia Al-Majid. Nah, Al-Majid. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Al-mu'min bismillah al-majid, orang yang sudah beriman dengan nama Allah Al-Majid, ay yuhibbahu, bahwa dia cinta kepada Allah. Kalau kita sudah beriman, Al-Majid itu artinya zatnya mulia, perbuatannya elok, pemberiannya banyak. Nah, kalau kita beriman, maka akan timbul kecintaan dalam hati kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lianna tab'al qalbis salim yuhibbul jamal wal kamal, karena tabiat hati yang normal, tabiat hati yang sihat itu pasti mencintai keindahan dan keelokan. Kalau ada orang kada katuju keindahan, kada katuju keelokan, tuh hatinya kada normal. Hatinya ada masalah. Kalau orang hatinya bagus, hatinya sihat, pasti katuju lawan yang indah, katuju lawan yang sempurna, katuju dengan yang elok. Kita mendengar ada habar bahwa di kampung situ ada Haji Pulan bin Pulan. Wah, luar biasa pemurahnya. Siapa datang ke rumah sidin, beri sidin sejuta. Patuh kah kada kah? Bila kita datang ke rumah sidin, beri sejuta. Datang ke rumah sidin, diberi makani. Nang kenal kah, nang kada kah? Ujar kisah nih. Kalau hati kita sihat, kita pasti cinta lawan Pak Haji itu. Kalau hati kita salim, hati kita selamat. Tapi kalau hati kita rusak, kada peduli. Kada peduli. Misalnya ada orang yang bagus akhlaknya, terpuji kelakuannya, kada papa ai mendengar, biasa-biasa aja. Berarti hati kita ini sudah kada bagus lagi. Kalau hati masih bagus, ada kecenderungan dengan orang itu. Kan cinta itu bahasa Arabnya hubbun. Arti hub itu apa? Mailul qalbi, kecenderungan hati. Keberpihakan hati itu disebut cinta. Kita mendengar dari Nabi, dari para aulia, bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala itu mulia zatnya, indah perbuatannya, banyak pemberiannya. Mesti cenderung hati kita kepada Allah. Nah, kepingin kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Man arafal Majid faqad ahabbah. Siapa yang kenal nama Allah Al-Majid, itu pasti akan cinta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu buah iman. Kalau kita beriman bahwa Allah itu namanya Al-Majid, kita cinta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, wa an yatakhallaqa bi akhlaqih, bahwa dia berakhlak dengan akhlaknya Al-Majid. Biasa orang yang cinta ini selalu kepingin menuruti orang yang dicintainya. Kalau kita mencintai seseorang, kita kepingin baju handak kaya inya, kelakuan handak kaya inya, tingkah laku handak kaya inya. Karena kita kepingin cinta lawan orang itu. Nah, kalau kita cinta kepada Al-Majid, kita ingin berakhlak dengan akhlaknya Al-Majid itu. Bagaimana caranya berakhlak dengan akhlak Al-Majid? Katasyrifi nafsih, seperti menjadikan dirinya itu diri yang mulia. Nah, kita usahakan diri kita supaya jadi diri yang mulia. Karena Al-Majid itu orang yang dirinya mulia. Kita pun berusaha agar menjadi diri yang mulia. Nah, kaya apa cara supaya diri ini mulia? Bitazkiyatiha anil akhlaqil mazmumah wa tahliyatiha bil akhlaqil mahmudah. Membersihkan diri dari akhlak tidak baik, memperhiasi diri dengan akhlak yang terpuji. Itu kalau hendak menjadi diri yang mulia. Selama masih berdusta, selama masih dengki, selama masih menggibah, kada akan bisa jadi diri yang mulia. Diri yang mulia itu adalah diri yang bersih dari akhlak-akhlak jahat dan berhias dengan akhlak-akhlak yang mulia. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Yang kedua, kita berakhlak dengan akhlak Al-Majid itu wal afwi amman zalamah. Memaafkan kepada orang-orang yang zalim kepada kita. Itu akhlaknya. Orang sekian banyak dosa datang kepada Allah. Padahal orang ini dijadikan Allah, diberi nikmat oleh Allah, ditolong oleh Allah, sekalinya berbuat dosa saling banyakan, minta ampun diampuni Allah. Kita memberi makani kada, menciptakan kada, memelihara kada. Lalu orang itu berbuat zalim kepada kita, datang, kenapa kita kada memaafkannya? Nah, kalau berakhlak dengan akhlak Al-Majid, wal afwi amman zalamah, dia memaafkan kepada orang yang menzalim dia. Warada fil hadis, mendatang dalam sebuah hadis, iza kana yaumul qiyamah yunadi munadin fayaqul, ainal afuna anin nas, halummu ila rabbikum, khuzu ujurakum, wa haqqun ala muslim iza afallah, iza afa ayyudkhilahul jannah. Di hari kiamat dikumpulkan manusia, diumumkan oleh Allah. Ujar Tuhan, mana orang-orang yang memaafkan manusia? Mana orang-orang yang dalam dunia suka memaafkan kesalahan orang lain? Kemari, kemari kepada Tuhan kalian. Ambil balasan kalian. Ambil pahala kalian. Apa pahalanya? Masuk surga tanpa dihisab oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini luar biasa. Amaliyah kita, kalau bisa amaliyah ini memaafkan kesalahan orang. Orang fitnah kita, dah maafkan aja. Orang menggibah kita, sudah maafkan aja. Orang menganiaya kita, sudah maafkan aja, serahkannya kepada Allah. Nah, kalau kita demikian hidup, di akhirat kita akan masuk surga tanpa dihitung-hitung, dihisab-hisab lagi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu akhlaknya Al-Majid, salah satunya adalah memaafkan orang-orang yang menganiaya dia. Wal inzari alal mu'sir. Akhlaknya Al-Majid itu apalagi memberikan kesempatan, memberikan tempo kepada orang yang susah. Ada orang berhutang lawan kita, janji berapa hutang? Janji sebulan. Kita sampai sebulan, datangi, kirim surat atau telepon, ikam hutang sudah sampai. Ujar nang bahutang, ini pas takana kada baduit nah, pas takana kada kawa membayari. Nah, kalau berakhlak dengan akhlak Al-Majid, beri timpu. Ikam ku beri timpu sebulan lagi. Nah, beri timpu sebulan lagi. Nah, ini akhlaknya Al-Majid. Orang yang berakhlak Al-Majid ini kada akan bakal menyita harta orang. Ikam janji sebulan hutang kada bayar, pida motor sini tarik. Itu kada berakhlak dengan Al-Majid nitu. Ikam kada bayar hutang, jaminannya rumah, ikam keluar pada rumah, rumah ini kusita. Itu jauh dari akhlak Al-Majid. Orang berakhlak Al-Majid ini memberikan tempo kepada orang yang susah. Sampai 2 bulan, nah, ikam janji sudah 2 bulan. Kayak apa? Masih kada kawa bayar, beri timpu lagi. Nah, itu akhlak Al-Majid, memberi timpu kepada orang yang kesusahan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man anzara mu'siran falahu bi kulli yaumin sadaqatun qabla an yahilla ad-dainu. Fa idza halla ad-dainu fa anzarahu falahu bi kulli yaumin mithlaihi sadaqah." Rawahu Ahmad. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang memberikan tempo kepada orang yang susah, maka bagi dia tiap-tiap hari dapat pahala sadakah sampai tempo berikutnya. Kita mahutangi orang ini sejuta sebulan. Sampai sebulan, nah, sampai sebulan. Maafi, ulun kada kawa bayar. Ulun kada kawa bayar lagi. Mun ikam kada kawa bayar bulan ni, ikam kuberi timpu bulan berikutnya. Nah, setiap hari dia diberi Allah pahala orang bersedekah sejuta dengan orang yang diberi timpu itu. Sama pahalanya. Kita bersedekah tiap hari sejuta, tiap hari sejuta, tiap hari sejuta, tiap hari sejuta. Karena kita memberi timpu untuk bayar hutang itu 1 bulan, misalnya. Andai kata kita beri timpu setahun, tiap hari dalam setahun itu kita hukum orang yang bersedekah sejuta rupiah. Nah, ini bukan main ganjarannya. Nah, hakun beri timpu, hakun menyita barang orang kah? Kita bersedekah sejuta, kada mungkin sehari sejuta, sehari sejuta, sehari sejuta. Tapi kalau kita memberi timpu kepada orang yang berhutang karena kada sanggup bayar, seapa inya berhutang lawan kita, seitulah kita bersedekah dengan dia tiap hari pahalanya. Fa idza halla dainu fa anzarahu, sampai sebulan dah. Sejuta nih hutang sampai sebulan. Kada kawa bayar masih ulun ini, masih kada kawa bayar. Nah, ikam kuberi timpu 2 bulan. Sebulan lagi. Nah, mulai hari itu dia dinilai Allah bersedekah 2 juta sehari. 2 juta sehari dia bersedekah, 2 juta sehari, 2 juta sehari. Sampai 2 bulan dah kada kawa bayar jua lagi, minta timpu pulang, ini tambahi lagi. Nah, ikam kuberi timpu pulang sebulan. Nah, dilipatkan lagi sedekah kita pahalanya. Nah, jadi ada orang bersedekah tiap hari kada keluar duit. Siapa orangnya? Orang yang memberikan tempo kepada orang yang belum kawa bayar hutang. Nah, dapat pahala sedekah setiap hari sebesar apa hutangnya. Nah, kalau kita menghutangi orang 1 miliar, beri tempo sebulan, pas sebulannya kada kawa bayar. Ikam ku beri tempo bulan berikutnya, bah, sehari semiliar bersedekah. Paling sugih dah tuh. Sehari semiliar, semiliar bersedekah. Artinya apa? Dalam catatan amal kena di akhirat kita terima, kita tercatat tiap hari 1 miliar kita bersedekah. Padahal kada bersedekah, cuma hanya memberi tempo. Tapi pahalanya disamakan oleh Allah. Nah, ini kelebihan orang yang inzarul mu'sir, memberi tempo kepada orang yang kesusahan. Dan ini akhlak daripada Al-Majid ini. Nah, jadi kalau kita berakhlak dengan akhlak Al-Majid, ya macam itu. Kada bakal menyita barang orang, kada bakal menggasak orang. Nah, orang kada kawa bayar, beri tempo. وقال أيضا: من أنظر معسرا أو وضع له وقاه الله من فيحاء جهنم. Ujar Nabi, siapa memberi tempo orang yang kesusahan atau mengurangi utang sejuta sampai sebulan, ulun kada kawa bayar nah. Ikam hutang kukurangi 900 saja lagi. 2 bulan beri tempo, kada kawa bayar jua, ikam kupotong hutang 800 saja lagi. Nah, Allah pelihara orang kelakuan seperti ini daripada panasnya neraka jahanam. Bertambah-tambah hutang, jauh banar lawan surga. Orang kada kawa bayar sebulan, hutang jadi 1.100.000. Kada kawa bayar 2 bulan jadi 1.200.000. Itu lain akhlaknya Al-Majid itu. Sebaliknya, minimal diberi waktu. Kalau kada dipotong, dipotong. Nah, ganjaran yang diberikan Allah, waqahullah, Allah jaga dia daripada panasnya neraka jahanam. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Yang terakhir daripada akhlaknya Al-Majid bagi orang yang beriman dengan nama Allah Al-Majid, wa ijzalul ata, membanyaki pemberian. Ala khadamihi, atas khadamnya, pembantu-pembantunya, au ummalih, atau pegawai-pegawainya. Banyaki. Biasa kita ke pasar, ujik berapa? Pasarannya 5.000. Nya 5.000 lagi, 5.500, tambahi pada biasa. Membanyaki. Nah, ini akhlak daripada Al-Majid. Kalau inya maupah orang, kada mau upah kaya orang, pasti banyak pada orang. Nah, itu contoh orang yang berperilaku dengan perilaku nama Allah Al-Majid ini. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Jadi, kesimpulan daripada nama Allah yang ke-49 Al-Majid, bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala maha mulia zatnya, maha elok, maha indah perbuatannya, dan sangat besar anugerah pemberiannya kepada hamba-hambanya. Orang yang beriman kepada nama Allah itu, maka dia akan cinta kepada Allah dan akan berakhlak dengan akhlaknya Al-Majid itu. Nah, kemudian yang ke-50 daripada Asmaul Husna Al-Ba'is. Hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam, Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم إنا نسألك التوفيق والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة وبخير ما سألك عبدك نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. واستجارك عبدك نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم زدهم في الدين وارزقهم آمين يا الله. واسعة في الجسم، واسعة في الرزق، وتوبة قبل الموت، سعادة عند الموت، وطلاق الموت، وعفوا من الحساب، وأمنا من العذاب، ونصيبا من الجنة، وارزقنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. يا يرجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم.